Namo Triratnai. Bekkunore mongolmoi patturu turu shubho kamona. To ejje mui ei je dhormo bishoye alochona gora elunge olode, jiyen puno alochona, siyen olode ei je sroddheyo Anando Mitra Bhante te 6 tarik December mas 2024, Sukrobar, Arjo Oronno Bhabona Kutirot, Bornal, Korillis, ei je Komolsuri, Agarasuri, sidu te je desonan diye, siyen olode toma sidu iyen pogodan guri dena. Sidu jara Buddho dayok dayika, upasok upasika elak tara sunnon, ar jara no elak tara no sunon, te siyen taratte yo upokar obo, sunona dorkar. Te jemon nahi dega jaide Buddho somoykalit Bhogoban Buddho je desonani dido, se desonani ortat Anando Bhante uposthit no thele Buddho je desonani jidu dido goi sot, sinotte Anando Bhanter hobogi ebong Anando Bhante jodi mui dora oi. Thik todrup mui otte Anando Mitra Bhanter desonagan hiju monot ragenei ecchong, te senotte toma sidu pogodan gorana aro nuo gurinei nang hini nai. Tumi hobor para, jini girihitte bari guri dorkar. Ei je pap punyo sombonde, sondeho porayon, kormo sombonde sondeho porayon, bicchej goron no goron, ba sedokke nai. Te mul bisoyan olode Anando Mitra Bhante khub songkhepe te dhormo desona gocchede olode ei je pap punyo hudu thai, iyen bekkunor jana. Changmayo hi hobo proshno guri paron, Mog, Tibire, Borgo, Bangal, ittadi mane manje hide pijor guri paron pap punyo hudu thai. Te aam gajot aam thai dega jai, hattol gajot hattol thai dega jai, goro bidire manuj thai dega jai. Te agajodi biman urede dega jai, hintu pap ar punyo sini hudu thai? Sini do degei no pacche. Siredo no thai, adodo no thai, muodo no thai, hiyedo no thai, honotte no thai, pap punyo sini hudu thai, pap punyoan. Jiyen Bhante jiyen hoye, ei je Raja Milindo Nagsen Marettun pijor gocche. Siyen te sengri uttapon gocche Bhante se hodagan. Te ikke pap punyo loi jai, te siyen hoyede olode je Milindo Raja Nagsen Marettun pijor gocche, pap punyo hudu thai. Te Nagsen Bhante uttor dibar agedi Milindo Rajattun te hiju pijor gocche. Se pijor goranar prekkite otte Milindo Raja sot uttoran pije obede. Iyen otte pondidor alochona se jinissan olode Nagsen Bhante ebong Milindo Raja. Te Milindo Raja pijor gocche olode Nagsen Bhantettun pap punyo hudu thai. Te siyen no dege, dege no pare hudu thai siyen. Te Nagsen Bhante uttor diyede olode pap punyo hudu thai. Maharaj, ei je hono manje iskulot thakke, bele matrottun ba guru thagurottun mukhe mukhe gatha abriti goron ne no goron? Sora, ei je hi hobo, gatha, sedokke ai kobita, sedokke oi pare. Te ikke sen jekke gatha te abriti goron ne no goron, bile goron do. Te seni hi muoitto thai ne no thai? Bile hiju bile muoitto thai, hiju muoitto no thai. Milindo Raja uttor dile, diyede olode hiju muoitto thai, hiju muoitto no thai. Ortat iskulot thakke mattorune jedokke gatha sora dikke kobita ittadi ai, je abriti guri guri sigan, mui mui sigan. Se hodagani, se sora, se gathagun ekkere hudu ta nai. Te senotte Naxal mane biserotte se gathagun jigun mugosto oye satrobor, sigun hudu tan dege pare nai. Hotte bade dege no pare sigun. Te hudu tan? Hotte bade hudu tan sini mugosto thai, monot thai, te sini dege no pare. Se gathagun mugosto, se gathagun hudu tan sini dege no pare do. Hintu monot age hintu je gathagun mugosto age. Ei senotte motamoti Naxal mane sengeri bujei ditte pap punyo hudu thai. Minendra dare sengeri bujei diye. Ortat je manuchchoi pap gocche, prani hotta gocche, ba sur gocche, ba bebisari gocche, ba mije hoda hoye, ba jua hara helle, mod bang heye, iyen hotte pap. Te sindi ekko hudu age dege no pare. Hiye do, hiyet age, adot age, sogot age, tengot age, hanot age, nei, dege no pare. Siyen hudu thai? Ui je jekke te sini gocche, mone prane gocche te se pap hamani. Ei sekke otte ta otte monane janye, sittobo janye, hobor peye, tar ekkan motamoti sense elo, uj elo, gyan elo te pap gotte siyen. Ei sen tar motamoti chittor moddhe hi obo, gadi jeyegoi. Chittor moddhe sini de ekkore motamoti super glue loi bajei de para, sen motamoti roi jeyegoi sen. Se pappan, gocche de pappan. Ui jemon nahi mattocche satrobore mui mui gatha abriti gorile magen, siyen hudu thai dege no pare, hintu monot thai. Siyen ei pap punyono mone prane gocche, chetona loi gocche, uj lonei gocche se pappan, tale se pappan ei sen age. Je mone gocche, je sitto loi gocche, sidu age se pappan. Te punyono senne ekko manje sigon gilo, ekko manje 7 din sramon oi elogoi. Ekko manje manjore upor gollo, 10 jonor upor gollo, hiyong tuli dilo, songhodan, ostro dan, Buddho murti dan gollo, ittadi punyo ham gollo. Te sen ekko hudu thai se punyo ham? Ei se punyani gotte se tar je mone prane gocche de, hus lonei, chetona loi se punyani gocche. Ei senotte je sitto loi gocche, je monan loi gocche, sekkene kormoan, ei sidu motamoti de, hi obo, gadi guri roi jeyegoi. Te sen onyo hissu dokke guri dege no pari ar sen. Mui jemon ei satroboi, mui mui abriti gocchi, te hintu tar se ontoror moddhe, chittor moddhe, se jinissani roi jeyegoi. Te sini maje maje tarite monot udi sini soron gore, se gathagun, hodagani. Thik todrup ei manuchchuniyo pap goron, pappan tarar sorone eje, monot udi, monot udile te onusochona jage. Te punyo golle, se punyono monot udi, te sramon oye, te songhodan gocche, te hiyong tuli di, te dan di, siyong dan di. Te siniyo taratte okte okte monot udi. Te sot hi eje? Huji eje, anondo eje. Pappan golle onusochona eje, poredi monot udile, punyoan golle otte anondo eje, huji eje. Iyate baini ham, gom ham, mongol ham gocche de sene. Ei thik siyan olode, ei je dik guri Milendra ja bidire je pap punyo hudu thai, siyen degi no pare. Te tare Naxal mane bidire hoyede olode ekko sigeye satro, te guru thagur dujone, guru thagur dujone jei, te gatha abriti guribogoi. Guru thagur tare mui mui abriti guribo gatha. Te se je gathaun monot thai, se hudu thai degi no pare. Hintu monot age sigun gathaun, hintu jaga nei, degi no pare. Ei pap punyotte monot thai. Ei je uj gurinei pap gocche siyen tar age. Janinei pap gocche, chetona loi pap gocche, siyeni bekkani monot age. Ei otte pap gocche de siyeno monot thai, punyo gocche de siyeno monot thai, se monot thai. Ei otte buji parede pap punyo hudu thai. Siyeni hono pholo dokke noi, habor subor dokke noi, se pap punyoni. Je sogedi dega jai, siyeni sogedi dega no jai. Hintu hi oi, jagroto oi, soron eje, ontore hide feel oi, motamoti hide hobor pa jai siyeni. Se iyegani. Iyan otte pap punyo hudu thai. Te ikkine se kormo mane ikkine hingiri phol dibo gi ai. Jemon nahi ami aro sedi oi. Jodio ba iyen bhante siyot alochona or onusthanot moddhe. Jemon dega jaide aro ei je Milendra ja bidire hoyede. ei je Nagsen Bhantettun. Te siyot Nagsen Bhante uttor dide olode, jemon nahi aam gacchot amun hubottan dega no jai. Dalattan, padattan, gorattan, iyebo singorottan amun. Ortat okto no de amun hudu tan. Phul no potte, puri no potte, se amun hudu tan gacchot degi no pare. Se amun. Kintu jakke ritu, ortat ritu thik moto tar porjaye jebogoi. Tar ekkan dhormota age, sobab ekkan age tar. Se rituan motamoti jekke tar poripokkota lab guribo, sekke aam gacchot gai gai hagar moddhe phul poron. Te huriyon. Te huri ole magen, te sittun soden aste guri aamon ortat pholon. Hintu tar agedi aamon degi degi pare hudu agon. Hintu jekke somoy nebo aam gacchor ritu onujayi tar poripokkotan jekke obo sekke gai gai bol poron, iye huriyon, tar pore aamon. Somoyene sen gorede sen. Iye thik thik iye pappane hokke phol dibo ba punyane hokke phol dibo. Sigun no dekke gurinei motamoti agon. Degi no pare siyen. Hintu jekke somoy ebo, pabor somoyan jekke ebo, sekke pappane otte lare guri nigilibo, phol dibo, ui aam gacchot judi guri amone phol don di. Hintu tar agedi no dege. Thik senne pappane sadikke pap dibore, se pappane phol dibogi, tar agedi no dege, huttun phol dibogi. Te ei je punyogani senne, hoto je punyo ham gocche je manuchchoi, te se punyoniyo manuchchor otte phol dibo guri. Hintu tar agedi se punyan hono age di no pare. Ortat tar je ekkan sobab age, tar apon bhabe, apon mane prakritik bhabe tar apon gorite te eni otte te otte sen bar obode. Pabor pholano bar obo, punyor pholano bar obo, sen pappan bar ole magen duspol, punyoan bar ole magen supol. Ei pap punyo otte, kormo boi otte, ei phol degi manuchchore. Iyen khub janibar bisoy. Te se rini bhante jot desona gocche je ei je pap punyo hudu thai, se bisoy nai. Te manuchchunottun khub gom lakke. Anando Mitra Bhante, te do santo basi. Te jiyen hoi, hi hobo, ekkore ghono ghono hoi, siyen mane bej hoyekbar hobo se jinis otte. Bujjo ni no bujo, iyen iyen ni, iyen edik guri hoye. Te ami degiri pujjo Bono Bhante jekke elo, jekke amare desona dido, jekke bar bar hobo ekkan hoda te pujjo Bono Bhante desona dede siye. Tui monot thai paro siyen, ekkore mugosto, kotosto thai paro siyen tar. Siyeni te ei je pujjo Bono Bhante hodo. Te sroddheyo Anando Mitra Bhante te jehetu pujjo Bono Bhanter sebok elo, porinirban porjonto. Te sob somoi loge loge roi, te hobor peye pujjo Bono Bhante tar desona dhoron hi hi, hi hi bujei do manuchunore. Ei dokken. Te iyen ami ikke hobor pelong, pap punyo bije hobor pelong, hudu thai se jinissan. Te arekkan olode asa ar nirasa. Asa ar nirasa. Ikke bhante hotte asai ham golle mane hi pai ba hi no pai, nirasai ham golle hi pai ba hi no pai. Hotte bekkani asai golleo phol no pai. Sotik phol no pai bekkani asai golleo. Abar hiju agede nirasai ham golleo phol pai. Hintu khub ekkan obhutopurbo hoda. Iyan hocche janiyo bisoy. Te jemon te udahoron dede, upoma dede olode Buddhor hodan upoma dede iyot. Te ikke ekko manje te hotte ghi hebatte sar. Ekko manje te hotte hide ghi hebatte sar. Asa tar sen ghi hebo. Te te hi gocche, ekko patrot, te hi gocche, balu ek patrot tulli, tuli tuloi hoito ekka ekko pani dilo. Te agunot dinedi siyen pilebo ekko ja baluan gada docche. Asa tar hi hebode te? Ghi hebode te. Ei baluan gada docche, gatte gatte goda bekkani gorom olo. Hintu jotokkon gatto satte, 1 ghonta gadok ba jotokkon gatto sat, te honodin sudo sinde tar je ghi asa hana, se ghiyan te hi no ebo. Karon te hotte sotik poddoti no janette, proyogkan no janette, system-an no janette te. Ghi hingiri hai. He. Ei, thik siyani te asa lonei ham gorer, asa lonei kormo gorer ghi hebatte. Kintu Se asagan tar ede pholoprosu odo noi, poripunno odo noi, se asagan tar. Ei asa elonei ham golle, iyot hodokkani jinis mane phol no pai, orthat sothik proyog ebong poddhotiyan hobor no panar dorun. Hodokkani bisoy asa elonei golleyo no pai phol. Jemon, ghi hebode manucchoi te balo phol habore loi. Honodin sot te ghi pede noi. Te ikkini huboi hebebo, jibe otte asa lonei ham gorer ebong te poddhotigan hobor pai, proyoggan hobor pai, tar sothik bisoyan te hobor pai. Te hi gocche? Ghi hebatte te dudottun doi banenei te siyen ekkore gorom gora docche doiyan, lari di docche hadi loi, siyen ekkore siddho gocche. Te siddho guri guri ekkore mane ada ekkore gorom gotte gotte, hola gotte gotte, lari de de, siyen semen aste guri de ghiye porinoto oyegoi. Tole se manuccho ghi hebe mane no ebo, te hintu asa ham gorer. Toile te hebe hiya, te proyoggan hobor par, janer poddhotiyan. Toile te otte asa ham gorer, te hebo asa ham gorette, hiya te janette. Siyen doiyanore te gorom guri guri ta je lari loi, te jene ghi baneye te hebo. Hintu o te proyoggan poddhotiyan no janer, te ghi hene obo settei. Hodokkani bisoy asa ham golle phol pai, hodokkani bisoy iyo asa ham golle he no pai, se pholan no pai. Te ki nirasa hi? Te ki nirasa olode, jemon thik siyan ni, ekko manje te ghi hebatte jei, te hi gocche, ei je doiyottun je ghi oi, siyen te hobor no pai. Hintu te doiyan agun dinei di gada docche. Tar hintu asa nei sottun ghi hebe bole te. Ebong ghi obode tar siyen mane asa nei ba bicchej nei duri ani. Te ikke te siyen sob somoi larer, gorom gorar. En gotte gotte emon porjai oi jeyegoi, siyen ghiye porinoto oye. Tar hintu asole se doiyan te gadette tattun aja no elode je siyen je ghi obo ba te hobor no pai de se jinissan. Ghi obode siyen. Ekdom te hotte siyen hotte nirasai ham gorette te. Doiyan gorom gurinei gadette hotte siyen ekdom te hotte nirasai ham gorette. Tar so ghi hebar hono sinta nei, chetona nei, asa nei tar totally. Te hi oye siyen gatte, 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 gatte siyen hotte hi de ghi oi gele oi se doiyan. Toile te nirasai ham gocche hintu. Oi poddhotibo dol oye de. Poddhotibo sothik oye de tar. Nirasai ham gocche, tar pore te sot phol pebo. Toile engiri dega jai. Asa ham golle pai, asa ham golle. Te iyenotte just ekkan Buddho jen udahoron diye, siyenotte bhante se hoi dide. Hintu mul jinis siyenotte hobon, jemon manuchchune, Buddho gune, Changma, Mog, Tibiri, Buru ho, Tonyongi ho. Te tara hotte hi hobo? Ei je aja goronde hide tara dhoni huli jonmo odo, sreshti huli jonmo odo, raja huli jonmo odo, lamba ayu, nirogi, obab onaton nei, susto mostisko, tar pore je hono rog bedi nei guri tar te hi manob jibon odo, manob jibon lab odo. Te ikke se manuccho sini aja gorede. Bekkune san manuj, bekkune san de hide tara lamba ayu odak, nirogi odak, dhoni odak, gorib no odak, ekkore hide rog bedi no thedo tarar. Susto brain, sriti prokhor thedo, monot ragei pattak je hono bisoy. Ikke siyuni tara hide, se asani goron se manuchchune. Hintu tara hi goron? Oi je pappani goron. Prani hotta guribek, sur guribek, bebisari guribek, mije hoda hobak, mod hebak, juara helibek tara. Nana babotte adamot, somajot, dejot ja kichu tokki nokki ham age, bojong ham age. Tara sini ja age bekkani goronde manuchchune sini. Bojong ham jettur ji. Hintu hamani goronde bojong. Aja goronde hide? Ekka rog bedi ole doctor idu jan. "O Bhogoban, more ekka rokka guri. O Bhante, more ekka rokka guri." Sutro sunona suru. Rog bedit pole mayan. Onek kichu goron tara. Ei je dol manobik jibon lab guribatte, dhoni somriddhi jibon lab guribatte. Te sini tara te aja goron, hintu hamani goron jatte ui pabo ham. Jabotiyo pap, ja age songsaro moddhe bekkani goron tara. Te ei tara te aja goron jatte manuj, manje hule jonmo odak, dhoni hule jonmo odak, sreshti hule jonmo odak, raja hule jonmo odak, lamba ayu odak, dol sengera sompunno odak, ghor giritti bola odak, thagoye odak, rog bidi bola no odak, gyan, dol gyan odo, sriti shokti thedo. Sini hintu tara aja goron. Hintu hamani goronde bekkani bojong ham. Toile se prani hotta, sur, bebisar, mije hoda, mod, jua, bojong hamani gurinei guri, hintu ui motamoti hide tar ajagan no purebo. Je ajagan gore tar dhoni hul, sreshti hul, raja hul, he, thagoye hul, dol sengera, sen otte tar ajagan no purebo. Ei senotte ajai ham gorette, prani hotta gorette, sur bebisar gorette, ittadi gorette. Hi aja gorette otte te, ui goman aja gorette te. Sen do te pede noi, te pebode hide? Lathi, bari, buk, sabor, mer, jel, juribana. Te seni pebode, seni golle noi. Kintu uboni pede noi. Mui onek mo bastob jibonor moddhe mui sedokke dekkong. Sugor protyasha goron tara manuchchune. Ekka bitto male oma oma, ei Bhogoban, Bhogoban, omuk somuk, Buddhore sigon dena, puja dena, salam gorana, goribe ekke pabo mane. Ei sini otte aja loi pabo ham goron, oi je gom aja loi pabo ham goron, hintu tara se asan tara hede poripunno noi. Te ki je manuccho hini asa gore, dhoni hul, sreshti hul, raja hul, te sini do haje pebo. Te ki nirasai ikko manuj. Te hi obo, dan dette yo de bhante unore, bhikkhu songhore, ba je hono manjore ekkore hoj penei gom laginei sroddha guri te bijej gurinei te otte dan der. Te dole dale buji bujoi sil palar, dole dale te buji bujoi bhabona gorer se manucchoi. Bujinei sil palar, bujinei dan der, bujinei bhabona gorer, ba bujinei sromonor, ba bujinei punyo hamani gorer te. Kintu tar aja nei, hi aja nei tattun? Dhoni hul, sreshti hul, raja hul, lamba ayu, dol sengera, ghor giritti, thagoye jibon, ta pore ei je hi hobo, ei je rog bedi nei, te sini aja no gore hintu. Hintu te sil palar, dan gorer, bhabona gorer, jabotiyo punyo ham, mongol ham, jonohitokor ham, doj somajor upokar gorer. Te hintu tar uni aja nei. Raja hul, kintu aja no thele tar nirasa ortat. Aja nei mane nirasa. Tar ei nirasa somponno oleyo, aja nei oleyo, kintu te je hamani gorer, proyogtan je gotar, jiyani gorer, te sibe otte hi oi? Je sini lab goi te. Hintu tar aja nei, mui bile raja omboi, dhoni omboi, sreshti omboi, he, thagoye jinghani omboi, lamba ayu omboi, dol sengera somponno omboi. Ta pore ei je hi hobo, rog bedi nei omboi, sriti dor omboi, brain prokhor sini omboi, tar sini aja nei hintu. Hintu te gorette hintu punyo ham. Thik seni tar aja no thele te nirasa oleyo, te senotte sen je pebo goi te. Karon te haman gorette gom, gom hamor gom phol te pebo goi te. Jemon hono ekko manje te tar aja nei, te hi de, hatol gaj lagar, aam gaj lagar, te hono ar tomar hatol duribo de, aam duribo de siyen. Dojjon ekko obot manuj. Tarotte ene se bijibo lagar te, kintu tarotte sense-an nei. Siyot tar je ucchan nei, mane phol hebo de se sinta chetonan tar nei. Hintu lagatte amo biji, hattolo biji, liju biji lagatte. Hintu sottun je phol duribo de, phol ebakke siyen te hobor no pai, aja nei tar. Hintu siyeni bijigun huji ta hoile, te sigun apna apni gajune udibe, sottun mane phol duribe. Hintu tar aja nei. Ham gocche de, hintu je te pebo. Thik siyeni jara punyo goron, tarattun dhoni hul, raja hul, sreshti hul, sorgo, mani hul, lamba ayu, dol sengera somponno, ini aja no thele otte, siyenotte ui se punyo darate, siyeni je pebak goi siyeni aja no thele. Thik jani, ei je asa ar nirasa, hi hon asa ane, hon asai ham golle phol pai, ebong nirasai ham golle hubunor phol pai. Te iyen otte bisoyan. Te ei diyen bisoyor ubor Ananda Mitra Bhante te otte hide desona diye sidu. Ei je ei je Arjo Bhabona Oronyo Kutir idu desona diye. Siyen dayokkuno idu. Te dayokkuno idu dide siyen te monoputo oye, gom lage. Ei se bisoyan ecche khub iyen ekkan jehetu prai prasongik bola jai ei bisoyani. Iya, Changma somajot ene suno jai de. Pap punyor bisoy. Je asa nirasar bisoy, ini suno jai de. Te sitte bekkunottun ei bisoyanotte janana dorkar. Khub juktik bhabe bekkani age. Miyotte bocchotte janana dorkar. Te ikke muiyo ei battan dibatte sange olode tumi hi hobo, ei je gom mane jingani asa gurinei jodi bojong ham golle se asa no obo, pholoprosu no obo. Te ikkine nirasa gurinei hintu gom ham golle. Ortat nirasa nei gurinei guri, aja nei gurinei guri, ei je nirasai, nirasai, aja nei, nirasa mane aja nei, aja nei guri ham golleyo tumi je gom jingani tomar obo. Gom, hi obo, somriddhi jingani je obo, nirasai ham golleyo obo sen, iya gom ham golle obode. Se haman gom golle mane je pholan obo. Ei thik siyan amattun erinei bisiyanatte jana puribo di ai. Toi aro ami porobottedi onek kisu alochona guribong, onek kisu nang hinini guribong. Te ei bisoyani je nang hinana dorkar, hobuli gorana dorkar. Te ei je mottun monot udede bo, ei je Uttor Kurut, Bhogoban Buddho jekke Sotipattan Sutrobo desona diyegoi sidu. Desona dinei se Sotipattan Sutrobo. Te sidu manuchchune mili, Uttor Kuru manuchchune mili tara hobuli gottak, nang hinini gottak ai Uttor Kurut. Tui hi muotte ecchoj, tui hubon pocchoj, hubon tui ei je bujjoj, siyeni bile nang hinini gottak. Buddho desona diyebogoi, te se poredi Uttor Kuru manuchchune otte Buddho pele pele tara otte nang hinini goron. Te je bile hoi, mui do muotte no parong, mui no bujong, mui hobor no pang. Je bile sengri hobo, se bile ui je somajor manjottun, onnanno jonottun bile te atte nindito oi. Ortat to hobalan ekka boratte, obadotte manuj tui. Changma hoda ekkere obadotte manuj tui, tor hobalot hissu nei puropuri. Hiya, tui Buddhor hodani suni suni tui hitte muotte no goroj, hitte alochona no goroj, hitte bujibatte no saj. Ei tomar obadotte hudu age tor? Siyen bile hobuli gottak. Te sette Uttor Kuru manuchchune, Sotipattan Sutro hodani, taratte Buddho hodani tara muotte goron, abriti goron, alochona goron, hobuli goron. Thik siyan amattun motamoti de Buddhor hodani ami, khati Buddhor hodani ami jiyot sunibong, siyen ami atto gome dale suni suni alochona gorana dorkar, hobuli gorana dorkar, monot ragana dorkar. Jottoi hok jebo si, jottoi manjoloi je sini obo, je hobuli gora obo, tottoi otte sini otte monot thai. Ene bade suni suni olo guri boi thele magen, olo guri puri thele, gum jeye thele, ini jadi jadi sritittun hide aji jebogoi sritittun. Ui alochona golle, hobuli golle, sini otte sritit thai, monot thai dibej gurinei. Sette amattun khati Buddho hodani ei je hobuli gorana dorkar. Sekke amar ede monot thebo. Mul jinis olode ami olonge hobuli no guri sini. Te arekkan bisoy olode dhormo hoda utthabon ole, desona ole manuchchune no sunon. Sutro sunde se thanakkun boi thebak, pani dale se thanakkun boi thebak, songho dan, osto poriskar dan gotte se thanakkun boi thebak. Jekke desona porbo ebo, manuchchun ses. Bolte gele ekkore oddek oddek uri jandoi, de jandoi. Te siyen jibonot progga lab guri paribe. Normal bhabe rigi sele dege, class-ot satro, college-ot ok, school-ot ok, university-t ok. Satro une matte je lecture sunile tara bujon de. Bigyan hi, onko hi, poroniti hi, somajniti hi. Te lecture no sunile siyen satro une siyen buji no paron, mulyayon guri no paron, tara sriti bhandarot ragi no paron. Iyen class no goron. Te sen jar phole result dol nei jigunor. Thik todrup senne. Ei je dhormo bisoy jodi utthabon ole, alochona ole, desona dile magen, se iyot obossoi motamoti hide sunona dorkar seni. Sunile oi se srutimoi progga baredi ai, srutimoi gyan baredi ai, sen olode srutimoi gyan, orthat suni suni gyan lab gorana siyen. Siyen baredi ai. Bile desona jodi Buddhor bile khati, ei je Buddho hoye sedokke hoda noi. Tole sen borjon obossoi, jehetu Buddhor hoda no ole sen hamot noi, noi sen obossoi borjon. Sen no grohon gurite, hintu jen gom, jodi baredi oi, sen goman grohon gorana, bojonotte borjon gorana oi. Iyan olode pondit manjo ham, gyani manjo ham, ei bisoyan ai. Te thik je siyani ai, te mui olode se hodagan toma sidu bagabak gollung. Bolte gele moro punyo olo. Tumi jara bujiba, hobor peba, tomaro punyo obo. Te irotte punyo otte bagabak gorana. Punyo otte huli no pore. Punyo joto bagabak guribo, toto punyo barede. Je manuccho punyo huli guribo, te punyo bari no paribo. Punyo huli bagabak gore, siyen mui tomare janang. Te ekko manje te siyen dilogoi, ekko manje hiyongot gelo, ei je sibor dan gollogoi, songho dan gollogoi, ottohorikka dan gollogoi, Buddho dan gollogoi, hiyong suri dilogoi. Te huji guri gorot firi elo. Gorot firi enei ma babore hologi, bei bonore hologi, bondhu bandhobore hologi, lakkun ibe. Te tumiyo mane punyor bagi o, mui tomare punyo dan dongor. Se manuccho punyo guri guri hole diyede. Te tara sen sunine huji olak, sadhu, sadhu olak. Te tara punyo bak pelak. Iyotte punyo bak pede. Dhormo hoda ekkan jodi hobor pele mane, siyen bile hona aro jonore. Te sibe huji olo, te sadhubad dinei te se dhormo hodan sunilo tattun. Suni suni sadhubad dilo. Iyotte punyo bak pede. Iyotte iyenore hoide punyo dan, punyo onumodon. Jibe sadhubad di huji oye deyo, sibe otte punyo onumodon gocche de. Jibe punyo guri rocche oi, nang hinyegi, te siyen otte punyo dan, te otte punyo mui tomare punyo bak dongor, tumi sadhubad dinei onumodon goro, bujilo punyogan. Iyen otte punyo dan, punyo onumodon, eri punyo oide. Ei bisoyan otte amattun hobor pore de. Ei hi hobo, iyegun, ei term, amattun hobor pore de ai. To jai hok, besi ar mui lamba no gorongor. Bekkun gom thakko, suk thakko, aro porobotidi alochona obo, hoboli gora obo. Bekkunor proti mongol kamona thelo, jogodot bek porom molon sughe dok, dugottun mukto odokkune hodani de thum guri dilung.